Sonamura thanao khobjak Rabindra Nagar Shantipali amchaio Anamika Das Bishnoi mungwi khoroksa bwrwi cherai khokjakmani patimungno twino tabuk tungphla laijak amchai. Cheraini buma sakha bwsajwkno Masun Mia mungwi khoroksa samung hamya tangnai khogwi tlango hwnwi. Masun Miano romnani bagwino kwrak salo Sonamura Kathaliani lama kasu laikha Hindu Jagran Morchani tangkrarok. Number thepajakya malkhung bai bwsajwkno khogwi tlango hwnwi sakha kwmanaini buma. Tei kaisa bwkhak o patimungno belaino jolimung phunugwi Masun Miano romwi sasti rinani bagwino sanlaikha Hindu Jagran Morchani tangkrarok. ঘটনা হয়েছে, যেমন রবীন্দ্রনগর শান্তিপল্লী গ্রাম থেকে, জনবহুল এলাকা থেকে সন্ধ্যা 6টায় সে যখন ধূপ দিতে, ঠাকুর পূজা দেওয়ার জন্য উলুধ্বনি দিয়ে বাইরে চতুর্দিকে ধূপ ধুনা দিচ্ছেন, তখন সময় একটা বেনাম্বারি গাড়ি এবং তিনজন লোক ছিল, সেই গাড়িটার নাম্বারবিহীন। এই মেয়েটাকে, নাম তার অনামিকা দাস বৈষ্ণব, ওই মেয়েটাকে জোরপূর্বক মুখে চাপা দিয়ে গাড়িতে তুলে অপহরণ করে নিয়ে গিয়েছে। কিন্তু তার মা বাবা চিৎকার শুনে, মেয়েটা চিৎকার করছে, "বাঁচাও, বাঁচাও", দুইবার শব্দ শুনে যখন আসছে, গাড়িটা অত্যন্ত স্পিডে সেখান থেকে স্থান পরিবর্তন করে আড়ালে চলে গিয়েছে। কিন্তু কিছুদিন আগে আমরা দেখতে পাই, সারা ত্রিপুরাতে আমরা মহকুমা ভিত্তিক হিন্দু নাগরিক সমাজ বৃহত্তর থেকে বৃহত্তর আন্দোলন সংগঠিত করব। Luku kwbang amchai rogo bo omo hai patimung rokno twi no belai no uanama singcha tabuk amchaini lukurokni bisingo kirilaima nukjagwi tongo. Samung hamya tangnai rokno romkhe simino tabuk police rokni sago lukurok tei puitu wngnai hwnwi uansugo hwnwi sakha somajrok. Bureau Report, Kok Khorang.